Belai kilometer sisa tui tujak malko yak narang mayanggai lahar patika lahar patiwi khorok ba sago dokuman kha opati umpatika khwai tolasikor adi blok bai khobjak kuchiabari amsayo kotbargai saiman kha malkhung bisingo bebagai khorok sar borok kajak tongmani obor bisingo o khorok barok khe belai kino sago dokuman kha tei borokno amsani borok dodroke khosawui tolasiko sakhamnogo tlang thangmani phiaba aro belai kino bongni saksayang mabai borokno khwai hangko sakhamnogo tu phajaka tai aron simbo bohaino borokno saksaya ungmabai bubagra khor agolini GBP sakhamnogo rid horjaka patimungno teinai horba thanai bindarokte amsani borok tam sakanai naji sinmangpli কোন জায়গা তুইছে তুলসীর কোন জায়গা এরিয়া এটা কতজন আহত হয়েছে? পাঁচজন না কতজন আছিল গাড়িত? 8 জন। কোন জায়গা তুইছে ঘটনাটা? হ্যাঁ, উচ্চবাড়ি না।